Dios duna mi forsa pa mi biba Dios duna mi forsa pa mi tra Trahando duru mi por logra hopi Yudando mi pais p'e progresa Dios laga mi bira independiente Si mi sa bon ki lo nifiká Mi tin ku tra, mi tin ku ba, mi tin ku siña koperá Si no mañan ta mi mes ta mal pará Mi tin ku planta, sembra kos mi mes i resolve problema Mi tin ku baha mi nivel di bida Min por dispidí. Dios duna mi un bon ortografia. Oyentenan un felis tardi, un felis anochi pa esnan na Hulanda. E topiko di awe ta e Landsbesluit houdende algemene maatregelen, nan ta yama e LBHAM, di seis di juni 1983 ten uitvoering van Landsverordening Aansprakelijkheidsverzekering Motorrijtuigen. Un publicatieblad di 1977 number kuater. Bo por busk'é riba rijksdocumenten.nl. Ta un landsbesluit kaminda ku ta obligá tur usuario di kareteranan ku tin un vehíkulo motorisá pa tin un impuesto, un belasting, un seguro y cu su vehiculo mester ta di keur. Anto si acaso algo sosode cu e vehiculo pa un of otro motibo e otro vehiculo cu a dal den dje no tin un seguro of seguro a caduca, lo mester tin un fondo di garantia, un waarborgfonds, cu ta cubri e gastonan di e Esun ku no tabata segurá. Ta un lei ku a kuminsá kana den parlamentu for e aña 1970 ku manera nos a bisa kaba a drenta na vigor den 1983 for di un publikasieblad di 1987. Kiko ta pasa? Den e lei aki por ehèmpel e suma ku gobièrnu huntu ku kompania di seguro a palabrá ku ta un máksimo di nobenta mil florin na momentu ku tin un aksidente. Kemende si e outo a dal, e gastunan di e outo ta, djis ku un ehèmpel, binti mil florin, anto e hende mester bai hospital, e tratamentu ta sinkuenta mil florin, e ta kubrié. Asina yega nobenta mil. Bai ariba e no ta cubria mas. Ke mende hopi hende no sa e detayenan aki enta bo tin cu wak sigur riba bo papel di seguro cu ta identifica of pa ley mester identifica tur esaki. E ley aki ta un ley hopi prome cu di glas preto cu tur esakinan cu ningun parlamentario no ke mishi cune. Niun parlamentario no ke pone presion pa e ley aki drenta na vigor. E ley a drenta na vigor parcialmente, men e parti caminda cu bo ta obliga di tin un seguro ora bo ta trafica riba vianan publico cu un vehiculo motorisa, e ta obliga pa esey, pero e no E parti di aansprakelijkheid, ik meen e parti di responsabilidad di e fondo di garantia, esey nunca drenta na vigor. Ik meen, manera semper nos leynan ta drenta mitar mitar. E loke cu ta cumbini gobierno ta wordo implementa y e otro no. Kiko e ley ta bisa? E ley ta bisa cu tanto gobierno como e Kompanianan di seguro mester hinka sèn den e fondo di garantia ei pa garantisá na momento ku un di e shofèrnan su vehíkulo no tin un seguro bálido. Nunka esei no a bini na vigor. Awor nos tin hie reunion di parlamento riba glas ku, riba kachó ku ta kana lòs, riba pushi, riba biná, riba piská den awa ku ta biba trankil den laman, riba koral, riba yen otro kos, pero e kosnan ku ta Benefisiá e yu di Kòrsou, e hòmber ku e muhé ku ta traha duru pa nan tin un vehíkulo, pa nan por bai a nan trabou, hiba nan muchanan skol. Esei nunka a wòrdu atendé. Esnan ta haña ta straño, ta p'esei ta tin sierto ministernan manera nan a drenta nan keda subi esei di seguro. Boso no ta kòrda ke a pasa? Boso no ta kòrda kla kla ke a pasa? Pasobra nan tur ta protehá. e gruponan di podernan aki, e grupo di plakas. Grupo di seguro ta un grupo, despues di bankonan, ta e grupo ku tin mas tantu sèn den un komunidat. Seguronan ta bini na di dos lugá, semper despues bankonan. Ta p'esei tin seguro ku ta duna bo asta hipotek, pasobra nan tin kantidat di plaka ku nan por hasi esaki. Pero nunka nan no hinka sèn den e fondo. E fondo no ta eksistí. Anto e mester bai wak den lei, na momento ku bai un aksidente ku un hende ku no tin seguro, anto bo hiba gobièrnu na promé lugá dilanti pa bai tuts wak te na unda wesnan ta na bo rason ku e lei aki ta un lei e ta, pero ku no nunka a wòrdu anto ban wak a wòrdu implementá, anto ban wak kere ken ta bai responsabel pa paga e outo. Mi ta insigur ku ta gobièrnu. No e seguronan, mi tin sigur. Un otro kos mas ku e lei ki ta papia di dje ta ku den e hunta di komisario kon bo ta nombra e miembronan. Den e kaso aki gobièrnu ta nombra e presidente i e dos miembro mas, seguronan tambe ta pone miembronan den dje pa tin un balansa. Anto ri nan ta bai evaluá den kasonan ku tuma lugá, den aksidentenan ku tuma lugá, kon ta bai atendé ku esei. Si e fondo ei tabata ta na vigor, mi ta papiando awor aki fo'i aña ochenta, 77 bin ariba, e fondo ei lo ta un fondo multimilionario awor aki ku masha hopi plaka den dje ku bo por hasi asina tantu kos kuné, pero nunka e no a yega di wòrdu implementá. Tambe ta asina ku nos ta kòrda den e último gobernashon kaminda señor Kenneth Gijsbertha ku tabata minister di Finansas den un entrevista na radio ku un periodista el e periodista a hasi e pregunta aki tokante di e lei aki anto el a bisa ku e lei E nan ta den, laga nos bisa, den estudio pa wak kon ta bai implementa e parti aki. Nos tur sa ku e ultimo añanan aki tin masha hopi indokumentado, ilegalnan koriendo outo. Di mes si bo tin legal, bo reibewijs no por ta legal, pasobra bo ta ilegal riba un pais, esei ta si bo tin reibewijs mes. Di dos, bo no konosé nos kareteranan, nos reglanan di tráfiko. Di tres, e outo ku bo tin no ta sigurá. E no tin karchi di keur, e no tin pa paga belasting, e mende impuesto di vehíkulonan motorisá. E mende ta un outo kompletamente ilegal i e persona den dje tambe ilegal. Manera a pasa dos dia pasá na Cabo Verde wèg, un outo kore sali fianchi hon sin nueve referensia dal den un otro, e persona ku tabata manehá e outo e no ta tin niun papel i pa kolmo e ta ilegal. Ke e persona ku a yega e aksidente ei ku su outo nobo, nèchi, bunita, ku e mester pa hasi su trabou, a keda perhudiká kompletamente pasobra no tin nuende pa sali na su defensa. Un persona asina ei mester por bai un kaso den korte i obligá gobièrnu via di wes pa e fondo aki take care di su outo. Pero aparentemente nuende no sa, ke mende no ta hasié, pasobra nan konosé e lei aki. Nan no sa ku e lei aki ta un lei ku ta entra na vigor via un publicatieblad. Na momento ku bo tin un publicatieblad ta nifiká ku bo a publiká e lei, kimen e lei ta di van kracht. Pero ta 83 numa bo ta mira ku e lei aki a pasa tur su kanalnan despues ku e ta tin mester a pasa. Pero e lei t'ei, e lei ta eksistí. Solamente e gobièrnunan di turno i e seguronan hamas i nunka a hinka sèn den e fondo ei ku nan mester a hinka sèn aden. Ke manera ta masha importante pa abo komo outomobilista riba kaya, na momento ku bo haña bo ku un aksidente ku un hende ku no tin un seguro bálido, buska pa sa i bai un kaso den korte, obligá Gobierno pa take care di loke cu a pasa cu bo auto y si acaso bo keda invalido, gobierno lo mester cria bo pa resto di bo bida. Esei mi ta garantisa bo pasobra no tin un hues cu por wake af. Un hues tin cu toets ley. Enton loke tin aki ta un ley ta. Ke men, atrobe mi ta bolbe bisa bo, oyente kere mi. Si un hende so kuminsá un kaso den korte kontra esaki bo ta mira kon henter e spectrum ta kambia. Seguronan pa añanan largu a gana masha masha hopi plaka na Kòrsou. Tin hende ku a kore outo sinkuenta aña sin nunka haña nada di un aksidente. Nan a paga seguro tur aña. Tin hende ta hür nan òf tin nan hipotek, nan ta paga brandverzekering henter nan bida, nunka nan kasa un kima. Tin hende ku ta paga inbraakverzekering, seguro di ladronisia. Nunka nan hòrta den nan kas, pero nan ta pag'é tur tur aña. Ta masha hopi sèn mes seguronan tin i nan ta keda gana sèn. Ta p'esei hopi bia nan ta influenshá polítikonan, foral den periodo di elekshon. Pasobra nan sa ku si nan haña nan hende e ideanan, e sakinan, e kos ku yama lei aki, hamas i nunka lo lanta for e tera. Ta p'esei di e bintiun parlamentarionan niun di nan, niun, a bisa baga nos pa lanta e koki for e tera. Ni un. Kaminda ta nan tarea esaki ta anda sinta kansa hende ku di glas pretu ku e kènsnan aki. Koki bo tin ku wak esaki, e lei aki. Mi ta bira tempu, mi ta bai mand'ele pa algun parlamentario pa wak ku nan ta lanta for e soño i sali na defensa di e pueblo ku ta sufriendo tur dia debí ku no tin kòntròl pa saka ni kontrarestá e kantidat di ilegalnan ku ta moviendo riba nos kareteranan tur dia di nobo. No tin ningun manera pa kontrolá. Kimen e úniko kos ku bo paña ta un kompensashon na momentu ku baña bo den un aksidente. Dios laga ku bo naña bo ku frakturanan, leshonnan grave ku lo bo keda inválido òf sufri di dje pa semper, pero a lo ménos bo outo por wòrdu drechá. Atrobe ban wak te na unda e esaki lo yega. E Uitvoeringsbesluit Aansprakelijkheidsverzekering Motorvoertuigen 1983 aki, pa loke ta trata artíkulo unu te ku sinku i artíkulo 25 te ku 30, ku esepshon di artíkulo 27 a, Ta drenta na a drenta na vigor sigur seis dia, 24 dia despues ku esaki a pasa. Ke men e lei aki e ta bisa met ingang van de eerstbedoelde tijdstip wordt de landsbesluit houdende algemene maatregelen di 21 di december di 1978 ter uitvoering van de Landsverordening Aansprakelijkheidsverzekering Motorvoertuigen PB 1977 nummer 4, verschenen PB 1978 nummer 3, 5, 6 ingetrokken. Ke men e e lei aki ora ta na vigor Nan a hala aden esun di diesnuebe shete shete ku esun di diesnuebe shete ocho i esun di diesnuebe ochenta i tres aki ta esun válido den momentunan aki. Ban wak kon leu nos ta yega ku nos parlamentarionan ku nan un dia lo lanta for e soño i pone preshon p'e lei aki ta vigente, pasobra e ley ta na vigor, e ley ta existi, solamente u no tin sèn den e fondo hinká ni pa gobièrnu ni tampoko pa kompanianan di seguro. Pa awe nos a keda te akinan, nos spera ku e informashonnan nos a duna bo ta valioso i si bo ke buska e ley aki bo ta bai manera mi a bisa kaba riba Rijks Wetten of Rijksdocumenten punt nl, e yama Landsbesluit houdende algemene maatregelen, ke men LBHAM, di seis di juni 1983 ten uitvoering van de Landsverordening Aansprakelijkheidsverzekering Motorrijtuigen. Danki pa bo sintonia i laga nos bisa te próksimo okashon. Bo sirbidor Robert Wiels via di plataforma Entrevista ku Bye bye. Dios duna mi forsa pa mi biba Dios duna mi forsa pa mi tra Trahando duru mi por logra hopi Yudando mi pais p'e progresa Dios laga mi bira independiente Si mi sa bon ki lo nifiká Mi tin ku tra, mi tin ku ba, mi tin ku siña koperá Si no mañan ta mi mes ta mal pará. Mi tin ku planta, sembra kos mi mes i resolvé problema. Mi tin ku baha mi nivel di bida, mi'n por dispidí. Dios, dunami un bon ortografia.